Tutvustan teile Annestiili järjekordset beauty boxi. Tegemist on tõelise kevadise iluplahvatusega. Siin on nii palju häid asju, mida on just praegu vaja, et natukene tulgutada talvest räsitud näonahka ja juukseid ja keha. Esimesena ma tooks välja siit apteegi kosmeetikast Avene näopuhastusvee. See on micellaarvesi, mis siis võtab kogu meigi maha, nii et on väga mugav just võtta ka kuhugi kaasa näiteks nädalavahetuseks ja saate ilusti oma näopoorid puhtaks. Siis selline hästi armas joiki kehapuhastusõli, et see on siis tushiõli, mis võtab kogu selle päevase raskuse ja higi maha peseb ja samas pärast jääb nahk hästi pehme ja niisutatud, et ka väga hea selline kodumaine ja hooliv toode. Järgmiseks ma tõstaks esile, no seda kreemi ma tahaks kohe ise siit endale peale panna, et see on Veleda Skin Food, mis on saanud peaaegu sellise kultusliku tuntuse, sest seda kasutab näiteks Victoria Beckham ja paljud teised ka tuntud staarid, et ta on looduslik, sobib üle kogu keha kasutamiseks, aga on just hea ka näonahal kasutamiseks ja on täiesti siis erinevate sünteetiliste ja halbade toimeainete vaba, et seda võivad ka lapsed siis kasutada näiteks. Siis ma tooksin välja veel sellise järgmise apteegi kosmeetika toote. Tegu on siis Babe puhastus seebiga, näopuhastus seebiga, mis on siis oil soap. Et selles mõttes ta ei kuivata ka nahka, et on hästi selline pehme ja hooliv ja sobib ka neile, kellel on selline kuiv ja atoopiline näonahk. Et see on siis, mis toidab sinu nahka ja samas siis puhastab õrnat. Siis meil on siin üks hästi põnev toode veel, on Sofi Intiim salfrätikud, mis siis lagunevad vees. Nii et näiteks, kui sa oled tõesti sellises kohas, kus ma ei, tea, ei ole prügikasti, ei ole midagi, ei ole tussi, ei ole midagi, aga on vaja ennast ilusti sätida korda, siis need salfrätid on väga mugavad võtta kaasa näiteks reisile, ma ei tea, matkale, kus iganes sportimises, et nad on väga sellised head ja õrnad ka siis kehapuhastuseks. Nüüd läheksime juuste juurde. Juuste juurde sellepärast, et siin on kaks väga head toodet, mis siis just sinu juustele on head. Üks on Evo sarjast soolasprei, mis annab sellise kiire ja hästi efektse soengu, et sa saad anda natukene volüümi ja sellise veidi, noh, kuidas öelda, selliste beach waves looki saad enda juustele teha, et nad on, kellel on siis oma loomuliku lokki, siis ta toob selle loomuliku lokki välja ja kellel on sellised sirgemad, et siis ta just nagu natuke struktureerib neid ja annab sellise vormi. Ja veel on Kutrini multispray on siis selline toode, mis võib kasutada just enne, kui te hakkate tegema näiteks lokke endale või isegi föönitama, sest ta annab selle kohevuse ja samas ka siis kaitseb juukseid, et selline üks purkus on kõik asjad sees, nii hooldus kui ka viimistlus. Nii, ja siis muidugi meigi toote, minu lemmik osa. Et siin on Veri vegan ripsmedus. Ma arvan, see on nüüd selline asi, mida tõesti kõik vegan sõbrad tahavad ja kõik ka muud sõbrad. Et ikkagi me sooviksime, et see meigi või ilu või mis tahes asi, mida me kasutame, ei teeks kellegile liiga ja see vegan toode on just siis selle põhimõttega tehtud, et ta on täiesti julmuse vaba, aga samas ka hästi hea tulemuse annab ripsmetele. Ja siis on Essence firma poolt silmapliiatsid. Mina olen Essence silmapliiatsite fänn juba ammu ja ka huleläigete. Ja eriti ma tooksid esile siis selle türkiisvärvi silmapliiatsi, sest see on lihtsalt asendamatu, kui on natuke väsinud silmad ja arvutis näiteks punased, siis teha siia silma alla äärele sellega väike kriips sise äärele just ja ta annab kohe sellise sära efekti ja kõik väsimus on pühitud. Et tumeda sinisega siis saate teha just ülemistripsme piiri näiteks ja noh, kuldne sobib ka nii alla kui üla siis silma äärele. Et võite oma fantaasiat kasutada ja hästi hea pehme tekstuuriga pliiatsid on, et või kriibi silmanahka. Siis on siin ka muidugi küünelakk, ükski daam ei lähe maniküürita kodunt, et tegu on siis jälle glamlaki küünelakiga, mis kuivab kiirelt ja samas ka püsib hästi kaua, et ja selline pop lilla värv, et minu mõelest see on hästi äge teha just sellist värv küüned endale, et natuke nagu paistab silma.
siis ma tooks veel kosmeetikastest on väike teestrike teil veleda poolt. See on ihupiim, mis on küll mõeldud beebidele, aga tegelikult on just ka täiskasvanutele hea. Et see on siis üliõrn, hästi selline niisutav ja igasuguste sünteetiliste ainete vaba, et kindlasti mõnus ennast sellega sisse kreemitada. Ja veel on üks põnev toode, mida minu silmad polnud varem näinud. Siin on nüüd koorivad sokid. Et no, ongi selline toode, et ta on kooriv jalamask. Et alguses siis siin on selline väike ümbrikuke, kus on siis see kooriv mask sees, sellega kooriti jalad ära ja siis võtate teisest pakelist välja sokid ja tõmbate jalga ja hoiate 30 minutit ja jalad pidid olema pärast nagu, ma ei tea, uuesti sündinud. Et ma põnevusega ja seda, mida saan testida. Ja siis võite kogu selle spaapäeva ja toodete testimise juures saate veel ennast üle pihustada parfüümiga. Coachil on siis uus parfüüm, mis on selline lilleline ja hästi selline igasse päeva sobiv just kevadesse. Ja nüüd läheme siis kevadiste lubaduste juurde, et kõik tahavad ju suveks vormi saada ja tegelikult on aeg juba alustada juba eile. Ja siin on siis MyFitnessi kaart, kus on peal küll 2017 kehtivusaeg, aga tegelikult see kehtib ka nüüd 2018 aastal. Et julgelt siis kasutage ja käige trennis ja olge ilused ja terved. Ja veel on teil siin kingitus 20% siis makadaamia juuksesarja maksumusest, et kes tahab veel juustele sellist hoolitsust ja poputamist, siis saate selle kaartiga natuke ka veel soodsamalt neid muretseda. Aga soovin teile siis kaunis kevadet ja sära silmisse ja südamesse.